្បីបានបច្ច័យយកតកសាងវត្តខ្មែរនៅប្រទេសស្រីលង្កាណាញោមអើយញោមអាត្មានោះគឺថាចង់ឃើញញោមផងណាញោមញោមដែលមានសទ្ធានោះសំខាន់គឺញោមដែលមានសទ្ធានឹងតែម្ដងណាអ្នកមានសទ្ធាទៅបីដល់ដល់ណាដល់ណីក៏ដោយក៏នៅតែមកស្កាត់មកជួបណាតែកថាឯងញោមញោមខ្លះផ្លិតកត្រកនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយណាហ្នឹងហើយចំណាយពពុទ្ធបរិស័ទដែលកំពុងតែស្ដាប់ពេលនេះអាចខលមកបានតាមរយៈប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទណា0995511190និងមួយប្រព័ន្ធទៀត0977906663ណាយើងញោមអាចខលមកបានឬក៏ញោមធ្វើដំណើរចេញមកហើយតែខ្ញុំកណាដល់នេះហើយខ្ញុំកណាដល់នោះហើយឥឡូវវត្តខ្សាមនៅណាឥឡូវវត្តភ្នំសន្ទូចនៅណានិគុននៅណាអាចខលមកបានណាញោមណាហ្នឹងហើយហើយអាថ្មភាពទាំងពីរព្រះអង្គហ្នឹងតាមពិតមិនគិតថាចង់និយាយទេព្រឹកហ្នឹងហ៎ត្រូវទៅរៀបចំក៏ប៉ុន្តែដោយនឹកឃើញថាយើងមកនិយាយធัวនៅខេត្តហ្នឹងបានថ្ងៃតិចពេកចា៎ណាបានថ្ងៃតិចពេកអញ្ចឹងទៅការជូនដំណឹងហ្នឹងមិនសូវជាជ្រួតជ្រាបប៉ុន្មានទេចា៎ណាអញ្ចឹងហើយបានជាខំបែងចែកការងារគ្នាធ្វើនៅនេះ2អង្គ3អង្គជាមួយព្រះអង្គនាយកប្រតិបត្តិនៅទីនេះហើយ2ព្រះអង្គទៀតហ្នឹងឲ្យទៅជួយនៅខាងនោះកណាកណាដោយនឹកឃើញថានិយាយមកព្រឹកទៀតទៅប្រកាសមកព្រឹកទៀតទៅឲ្យញាតញោមដែលគាត់អត់ទាន់ទៅណាគាត់អត់ទាន់ទៅគាត់នៅផ្ទះហ្នឹងបានដឹងដំណឹងហើយបានស្ដាប់ធัวស្ដាប់អាអីខ្លះទៅដែលនាំមកនៅសេចក្តីជ្រះថ្លាណែនាំមកនៅសេចក្តីជ្រះថ្លាសុវ័យត្រេកអរដូចញាតញោមមកបំបញ្ញមិញហើយផ្សល់មិញអីអីហ្នឹងគឺថាគាត់សុវ័យចិត្តណាកណាហើយកណាសួរគាត់មិញថាញោមសុវ័យចិត្តទេពេលដែលបានវិជ្ជុព្រះពុទ្ធសាសនាប្រចាំនៅខេត្តរបស់យើងកណាគាត់និយាយថាគាត់សុវ័យចិត្តណាបានវិជ្ជុព្រះពុទ្ធសាសនាប្រចាំនៅខេត្តរបស់យើងគឺពីមុនមកដូចថាមានដែរណាប៉ុន្តែមានវិជ្ជុផ្សេងកណាណាហើយមានមួយទៀតនោះជាវិជ្ជុឯកជនប៉ុន្តែបើមានវិជ្ជុសម្រាប់ព្រះពុទ្ធសាសនាតែម្ដងគឺថាវិសេសវិសាលណាកណាណាធ្វើការងារដើម្បីព្រះពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងគាត់សប្បាយគាត់ត្រេកអរហើយមកជីហោជីហែលំដាប់លំដោយញាតញោមខ្លះមានភេទជ្ជៈញាតញោមខ្លះទៅក៏មានចង្ហាន់មានអីអីអញ្ចឹងមកប្រគេនព្រះសង្ឃដោយទឹកចិត្តត្រេកអររីករាយហើយវិសេសវិសាលទៀតនោះបានស្ដាប់ធម៌ណារហូតយប់ដល់ម៉ោង11យប់លឹមឡើងម៉ោង4កណាម៉ោង3ម៉ោង4ណាម៉ោង4ហ្នឹងចាប់ផ្ដើមចាក់ផ្សាយអញ្ចឹងមួយថ្ងៃហ្នឹងញាតញោមហ្នឹងសោមនស្សរីករាយណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងដែរណាធម្មបៃតិសុខังសេតិណាវបសានេនចេតសាអរិយបវេតិតេធម្មេសតិរមតិបណ្ឌិតោណាធម្មបៃតិសុខังសេតិហ្នឹងមានន័យថាអ្នកដែលឆ្អែតក្នុងធម៌សុខังសេតិតែងដូចជាសុខណាអ្នកដែលឆ្អែតក្នុងធម៌ក្នុងកន្លែងនេះធម្មតាធម៌អ្នកណារៀនវាមិនចេះឆ្អែតដូចបាយមិនចេះឆ្អែតដូចគេផឹកទឹកទេប៉ុន្តែហេតុអីបានព្រះអង្គសម្ដែងថាធម្មបៃតិសុខังសេតិហ្នឹងថាអ្នកដែលបានផឹកធัวតើផឹកធัวហ្នឹងផឹករបៀបម៉េចចាផឹកហត់បបអីទៅវាអាហ្នឹងគេស្រួលយល់អញ្ចឹងការផឹកធัวការឆ្អែតក្នុងធัวហ្នឹងឆ្អែតរបៀបម៉េចណែឆ្អែតកន្លែងនេះគឺបៃតិបៃតិឆ្អែតសុបាយត្រេកអររីករាយសោមនស្សក្នុងចិត្តនឹងឯងហើយបានក្រេបជញ្ជក់នៅរស់នៃព្រះនិព្វានណែដែលហៅថាធัวមកបៃតិហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើសោតាបតិមិគុណម្ចាស់ណាសំដៅលើសោតាបត្តិមិគគឺការត្រាស់ដឹងឃើញច្បាស់នៅសច្ចធម៌ណាប្រៀបដូចជាបុគ្គលផ្ងារបស់តែផ្កាប់អញ្ចឹងការដែលបានដល់នៅបឋមវគ្គហ្នឹងគឺថាពីមុនហ្នឹងងឹតងងល់ទេប៉ុន្តែពេលនេះគឺភ្លឺស្វាងណាហើយអ្នកដែលប្រកាសអ្នកដែលសំដែងធម៌ហ្នឹងគឺអ្នកដែលចង្អុលបង្ហាញហ្នឹងប្រៀបដូចជាបុគ្គលប្រាប់ផ្លូវដល់បុគ្គលអ្នកវង្វេងផ្លូវត្រៀមដូចជាបុគ្គលត្រូលនៅប្រទីបក្នុងទីងងឹតឲ្យបុគ្គលមានផ
này nâng mơ khơi nửa rụt bàn đôi chứ bà cua prap lớn đó bà cua đây bằng quên nè nâng cường chân rưu cầu tha đôi chứ bà cua nga nơi rồi bọn đại bác cặp đôi chứ nó ai đấy cứ tha chia sẵn tàn tức chấp đại dương cực hi nước bàn tự tu dược nửa thua rồi bọn presama samput nâng á bọn à chân nhịt nhôm bực bò sát tiếng lái cứ tha dương sở bài chất trên ô rì rì tròn để thả dương bàn tức chất đại bộ cốp từ đó bây tệ sau mà nó chưa ra là bình chất được không thua là bác bác đồng biên bộ phía vì bộ thua nó đặt nó mà dương thua là ô tế mình nó mà dương thua là khó lâu hay là ô tam phơi cây là ô tam phơi bia cha là ô tam phơi chất xạ xong chịu ba sọ xạ xong chịu ba xì ca xạ xong chịu bị khổ xa mà nê chân tử hay sục hàng xe tệ nó đê chỉ sọc sục hàng xe tệ đê chỉ sọc nó dương mơ tam phút thật vật chế nạn nó hàng miền này tha to tệ đê bàn sọc này. Có phần tay chỉ vật nhạc miền thua mình mến đê bàn sọc tại mì giá nghe đá của bàn sọc cuối của bàn sọc hay thôi cách ca nghe vầy vầy nó cô chỉ sọc đá đôi xa ấy đôi xa chất được bỏ dương nó vì miền sạch đầy sọc ta sẽ đầy sống nâng việc cọc vì chuộc được không phải thua nâng nâng tại cả nà dương ọt miền thua dương ọt bàn sọc đi mùi thay cả tay cả hai là lộp hẹn nô một tách tư tô sạc nô một tách tư mô hạn nô một tách tư trong màn bóng sầm đáy thang tô sạc kỹ nô nà lương cử tô sạc đi kẻ kỹ nà mô hạn kỹ nà chẳng trong màn thay dương trời miền thua ở bàn cực cực thì rất là miền thua rất là lọ rất là khmênh rất là miền thua rất là lọ chân con trai ấy nhiệt nhôm hạt bút con trai bị khmênh khmênh tới ở miền thua cực cực nghĩa từ công kết hạ khmênh nhưng mình cu na màu côi sạp thua sạp ấy khai trả dụ khlây nè khmênh nhưng mình ai hay cả thân tê khai ập miền con và xa chân tới nào toàn miền con xa tức là ập con xa lại cái bộ ớt côn sai mà lọ chiến thức ô biểu vấn tỷ bạ đây ruột nơi tại anh có sửu đây ruột nơi cho mùi kê nó một bộ bạn giờ chật kê đúng không hả bạn giờ chật giờ thao kê đó ai vừa thả rồi nhiệt nhôm là tháng ớt bàn đi bộ ớt nó miền nẹ to pu to puông vuông từ cô đã thấm giờ cái giờ đó còn tái ruột nơi ở miền thua từ ngọc ni che ớt che ao che ập chia sai vô cách tục thể đẹp ở viên kia được kia vừa vây cả đói từ tham biên ca bị phía xa kia sổ sổ kia ấy bị xếp và tha càng nghe ná đang việc bị bạ thế cứ tha trâu xông dự bó phí lục nẹ miền côn miền đà bệ đà tờ ở nâng bàn sốc bàn chậm ràng hai là vấp và san nên nẹ chê tờ xa miền chất la xa và ông sẵn đây tôi tự tiến á một tuần phí sổ khăn xê tệ tứ cứ thả vớt và sàn nền nhé trên tờ xa miên chất la xa đòi pra chạm nơi mình tớ cứ xịt cái đấy xong xay tiếng lai tiếng phuông đôi chỉ xong xay không côn pra phút xong xay không côn pra thua xong xay không côn pra xong mình chân ạ cứ thả miên tực chất nâng ánh la xa thô rộp phong pra chạm nơi mình tớ cứ kể lệ đại chia xịt đấy xong xay ca sau mong cụt kriệt tiếng lai tiếng phuông nâng ạ rễ dạp bảo vệ tị tế hèm mê sẽ tìa ra mà tệ bàn đi tàu bằng đất ở mình miền nơi dịch đây trên ô cục cục ca sẽ tìa ra mà tệ bàn đi tàu nó cứ tham bằng đất nó nhẹ pra chứ anh nhẹ pra cái này nó mình mang to tại nhẹ nâng anh chê bồ chê như dây chê sửa đầy chê ấy đấy nhẹ pra cái này cứ nhẹ để bàn vô đằng tôi chỉ nhiệt nhôm là hành chấm con mình chê như dây thoa mình chê bồ thoa mình chạm thoa y tế con còn tại quạt bàn dúa bàn đằng ở đây là o ở đây mình là o ở đây trầm trơ ở đây là mình trầm trơ sạ tia đấy mà tệ bàn thì táo cứ ha pê nung nhiệt nhôm được khai từ chiều mình đất nâng biến dịch đấy trên o ri ri cục cục pê sạ tia nữa và sạ tia nâng cục pê đấy mà tệ nâng trên o nâng ấy nè trên o nơi nóng ạ đấy dạ và về thì tế theo mê trên o được không thua đại pre hà đấy dạ luộc bàn bạc cá thua đại bệ hạ đại giác lục bán sầm đại nên là tới chư bệ hạ đại giác cứ lục nét đại bán sầm đại nữ sau ta phát tề mía sau cái tia kia mì mía à na kia mì mía hơi nắng à ra hát tề mía
sau ta bắt tiệp phật sắc tiệp kim phật hơi nâng a ra hát tiệp phật hơi cho nên na tới để ban sầm lại sau ta bắt tiệp mẹ bắt tiệp phật nâng cứ prapput cứ prapput rước có sa vẹt ở bắc bắc sama samput đại lục ban sắc sa ban sáp âm pi sầm nã ở bắc bắc sama samput nu ai nâng dương khai tới chưa bận đất mền mền nè bơ khai tới chưa bận đất mền mền được không prasasana đi tạo dương ban vô lòng pi sạch chặt khiếp này thua đại ban vô che cho ba hầm pi thua bật bật mền mền to để đo thân ấy thân nặng chọc bạn đục ấy tơ liên đo cho làm tỷ môi tỷ pi tỷ bay tỷ buôn ấy chọc bạn ở nhà bật rồng bạn ở nhà bật hà độ bẩn đất ấy đâu thế ba trăm đo nâng tê được nâng prasasana đi trâm tại thà dương ban vô đấng hơi vừa từ ta mà quay để dương chùa vô đấng lúc nâng khai luôn từ chia mình đất à ấy cả na khai luôn từ chia mình đất chỉ nhẹ prai che đấng vô đấng trong chùa nội đấng hơi cứ dương che rẽ xa rẽ xa hiệp chia mình đất rồi bỏ dương cả che cả vô cả đấng rồi bỏ dương nâng ở đôi chỉ cá rẽ xa nơi rồi bỏ đầu miên đầu lầy đó là o đôi chỉ miên đôi chỉ bình chân rẽ xa dạng ná cùng áo chào nâng bị lùi để sai dạng ná cùng ao chào đừng việc plan để sai dạng ná cùng ao chào đừng chọn cùng ao phượng trách cùng ao tự lệnh cùng ao kỳ được ông từ cứ dương miên vị thi không ca để sai là bóng từng ngọn nâng tôi chỉ nhiệt nhôm sọc ngay miên tôi là sao từng nơ miên chỉnh chiên miên sai co là o miên bệnh ấy nâng dương để sai là bóng nâng là biệt mệnh thế đây sai đây chụp ca trong sầm bát nâng dương để sai là biệt mệnh dạng nào mình cũng so là thôi dương để sai ở nè dương để sai ở nè tại cả na bật bong nơi của so là thua hết cứ đôi bật bong ở vây cục vàng từng ở bật bong của so là thua mà đấy thằng bật bong bấm hay tại cả na bật bong bấm hết mình luôn ở bấm từ nè biết tới công nát ở bài dục phùng tới công nát nô ruộng tới công nát tây chan tới công nát prát tới công nát asoro cài vì pru hạt ấy vì pru tham miên tại bấm tê đại chỉ nhẹ chung tầm nay là bao dương luôn ấy từ cana dương ở phơi bón ban đẹp nai chun nằm nai dương dương bị ở nhành và miền đẹp chun nằm nai thì biệt ta bây đá mình ai phơi được hai nước bàn lời bông phong pro bông phong sấy mình ai phơi được hai nước bàn lời sạch nhiệt sơn tan mất sầm lanh từng ó cứ mình ai phơi được hai nước bàn lời phơi được hai nước bàn đây tham mình ai chun nằm nai dương bàn mình ai ở sốc có thể phun đo dương bàn mình ai ở bên đập pin đo dương bàn mình ai cho dương nâng ánh soi sốc nơi không cầm nơ trọc xâm bạch bàn nè mình ai cho bông đo dương bàn lời cứ miên tại dương nâng ánh xâm xâm bông đời khuôn dương nè cứ miên tại dương nâng ánh phương nơi xịt đây là ổ đời khuôn dương tế là nâng tự dương ai xoay anh rớt tìm bông ở khuôn dương bàn á bình chân dương cũng lịch khuôn dương nè có bần tài sở lành khuôn vì nè miền bắc hà tây như vậy này vì pro tham bộ cô khác sờ lạnh khốn vận tải buôn phở bạc vậy sờ lạnh khốn tại buôn phở bạc phở từng vơ tôi chở đất sầm lạp kê lui kê chọn kê plan kê dơm bọc bọc quấn cọp bẹt toàn là ha là bọc luôn sờ lạnh khốn tại pro tôi chở đất tam phơi cái tam phơi vị trá tam phơi chật nè tự biên biên nè tự tây bà ha băng nè tự tây cặp sầm lạp nè đầu tây cây đầu vai nè đầu tây nó mình chua thai chỉ ca sầm lạnh khuôn đây là o tê ba sầm lạnh khuôn đây là o cứ trời tục đặt khuôn ai là o ai khuôn nâng ấy biên của sao là thua luôn nơi không phiệp chiếm nó ở sòng rôm luôn nơi không sừng cốm ở châu lần kê dương bên luôn nơi tại ai như nè chạy chỉ vật rồi bao dương bên luôn nơi tại ai thế giang hơi nát cục nó mũi tên nâng dương biên côn biên trái miền bon miền bón sạch nhiên sừng tàn ấy chế phẩm mai phẩm môn mật thẹn bon phồn thưa bon phơ tiến chế phẩm môn kề phong thì pro có mọi đôi chim bồ câu môi chấm nôn nữa nè chân bàn chỉ phe sama samput và ông trung tra sầm đại nhập pi bồ câu buồn phu bồ câu buồn phu tài miên được nồng lộc phu khang cư tha miên trop sầm bát còn tai ấp bồ đề bà phu khang tiết miên bồ đề bà còn tai ấp trop sầm bát phu khang miên tai trop sầm bát nè miền tiền trộm sầm bát miền tiền bò rì bà bộ cuốn phụ kha trộm sầm bát nâng cọ ăn miền bò rì bà nâng cọ ăn miền tài thế này bộ cuốn buôn phụ nâng tài miền được nông lộc thế này hay nhiệt nhôm nâng thật nơi nông phụ nà môi được nông chèn nào thường còn nâng đôi kia ô tia ho nhiệt nhôm kha nó
quạt miên tại trọp sầm mặt tê còn tai ọt miên mất phe ọt miên ôn bong ai na kim mà rọp an ai chư cắt vô bộ lốp ấy miên đàn na khoai khoai tê trọp sầm mặt cơ chai mình ọt nè ai đầu miên man tê nó miên khang man tê nó ta côn mũi thưa bụi miên ọt rau tại côn mũi thưa bụi và to bụi mũi miên nè bê khá tới chúng cá miên tan đập côn mũi ấy chân tơ ấy môi trong chúng ta đó mạch chỗ chọ vô cầu nâng tự bà tiền sọc chất ở ngọp luôn ai cho vì một ngọp tự chỉ chọ vô cầu anh tới chẳng hạn đây anh đang nói thay dương việc khoa bò đi ba sầm mặt nó miền tại trọp sầm mặt dương phơi bon tại ai ở trên của bùa kì anh đang ấy môi tiền nó nè bò đi ba sầm mặt tráng bon tại trọp sầm mặt đang về ọt miên trọp sầm mặt ọt miên nó cứ thay dương phơi bon phơi tiền nó dương phổ bùa tại kê ập phường luôn ai nhỉ ho lục dây ơi trộn mà mơ mà con pi con ho lục ta ơi mà mặn mà mơ mà con pi con chưa ập đi say nhờ chấm này luôn ai ập trộn lên ấy biến nhạc khang tiết mình trộn luôn ai hỏi bàn tại kê trộn tao là dạng luôn nó lùi cập lùi kềnh từ tiên đó lùi cập lùi kềnh lùi mẩn lầm ấy tịnh tu ấy chân tư anh đang bị rất tại ba từ tiên hời đó là bộ cô thì bấy trọp sầm mặt của miền bò đi bàn sầm mặt nó của miền anh nó miền đây tham bạch miền đây tham kê thưa bon luôn kê phong kê đào bà bồ nẹt đỏ tây phong chẳng cả chuyện là ná bò đi bàn sầm mặt của miền trọp sầm mặt của miền lôi chai em vẫn ọt sần thực sần thoa ôi nhom prok nhom sợi sạch nhiệt bon ôn ủ ai từ nà mọc nà nó kê hai kê hòm om tập nà sờ sạ sờ sầm sờ bai trên o ri ri mà từ nà đây ở kia cái cả hai á và cứ tha từ na từ này đến kia sợ bãi trên origiri nâng ai đó một cuốn môi tiết nào giả thoam cụ ai ăn thì cha mang tên nó cứ tha một cuốn nó ấy mình bàn thừa với sọ luôn ấy nhưng còn mình thơ nè đầu tây nó có ở của bùa này à nâng à na thao hào tệ chưa một cuốn ở miền tây bưng ở miền tây cũng nè ở sài đôi chia non tệ sẽ thầy đôi chia lô sẽ thầy mà nè tiết luôn tao tây giờ priem luôn ắt xây phơi bon khuôn ấy mình xây bờ bùn nè đợt tây lơ pin nè hàm quạt nè đợt tây mình ao kia phơi bon tiền đắng cái hàng thập piel cày lên chiềng piel nhìn nhôm trong bán phơi tơ trong bán piel cày lên chiềng piel đắng phơi tơ mình đặt na quạt tê nè có bàn tay sừng cầm tham mình phơi chân tê nhìn nhôm bàn dù đắng thoa a vinh đây sắc hà sừng cầm tham nhìn nhôm đắng phơi bật là o cục cục khi đã xa trọt cứ cầm nát chìm nông rồi bao dương nâng ao chia cầm nát đó là o mẹ nét nâng ưu sạc chỉ sát đồ vì xe miền chất cùng cuông miền chất nâng anh và xa cù ná đại nhiệt nhu nâng lẹp bằng nơi dịch đây là o hay chập dược nơi dịch đây là cọc nụ mà sừng khâm thay nhiệt nhu phút bò xa nẹ cầm phung chân năng nâng sơ sạc sơ sạm lược kết tử dụ lược bục lược bọt khai tập bảo dương và tham năng của nơi khai của cung chức năng đai vật sự văn như ra cả ngọc minh lư cung bảy kri cung bảy kri sọc chul kri khai của cung chức năng chân sừng khâm thà nẹt sọc bảy kri nẹt chul kri nâng đại miên phum được xây động cuối phum viêm cho cao phum co cơ các ba cần lăng và phum thay kiên tả ma hay nâng nè còn phum bà sư sản tu có thông bởi kỳ chương bởi kỳ tư bông và hay ấy ấy xây kế xoay xây kế thế nè và màn tiết nó để mà thuộc tư dùm đánh thua chốc tám đoàn tờ lê tớ nè hình nhớ và chốc tám đoàn tờ lê tớ nâng bình trăm cho mua tiết và sản khâm thành nhiệt nhôm nâng châu ruộng mấy bàn chả không thay đi có đôi chỉ nhiệt nhôm nơi nâng nè là anh xem nhìn nhôm nơi cái lạnh xem nơi sọc nẹt hạt của phun chân năng dương nâng tam bản đá sọc xem môi chụp luôn tràn nè nẹt hạt của phun chân năng dương nâng miền cong của phun lên anh đang sống tốt cong của phun chân năng và cong của phun chân năng nâng miền buồn khom mà phê sông chụp ran tơ hay sọc là liệp y đập bay khum và sọc là liệp y đập bay khum nó có sông chấm ran tờ đá và hay sọc bò thịt bò đập mùi khum chấm ran tờ nhiệt nhôm phong đá sông rọp an phong hay cho ruộng cầm thịt bồn
nâng phong hay sọc tức khô và buồn khung sọc xa một kỳ miền chây và sọc xa một kỳ miền chây tới khang xây nâng nè thoa cô thọp tư vì môn nó khang phân bật thiệt khang ấy nè khung chuyển làng chuyển ấy nữa nè là ấy khung chuyển làng sọc xa một kỳ miền chây ấy ấy nâng xa ấy khang của khung sư miền xa trai xa đông xa xa ấy nâng bờ hay nè sọc cầm phun trở lại đập khum bờ cầm phun trở lại nhưng đập khum sọc chuột gri pram khum chuột gri tại chiêng kê tôi đập bàn tức đặt xì ra hai tức láng tật tay tật đo tật tay tật đo lơm chuột lơm láng đuôi xoa nơi cả ta có cả ta là một chân hết đó này hai tức láng luôn thì chuột cùng tôi cùng cha mày đâu sọc cầm phun lên làm buồn khum sọc cầm phun lên đó sọc chuột gri chạy bài trên bị sọc cùng lên cơ chân bà nhiệt nhôm cả nam cùng cha bàn lư hái xong cho bị say hình gian tiền mà phim nâng cổ xong thay nó cùng đo nhiệt nhôm nè cùng cùng chân năng nâng mơ phần màn thay đi xa lư xa crown phung trọc lệch trọc ca trọc còn ta sợ ta trọc ấy phung xây tiết nế ấy trời bạn ấy xây nâng mơ tùm đốt bầm rong đó bị chay buôn bờ miền chẳng han miền phê sự chẹt sập cột bài bạc ca hay không nói miền nẹt đại thọp nơi bảy kri thọp nơi chùa kri mà chúng tôi qua thôn rồi xây đường cuối những quạt của mộc châu nông cam thì bọn nâng rươi rươi nhờ nhờ đài hay miền nhiệt nhôm khá lắm lư tha miền lục mà bị sập chùa kri những quạt sập bài chân nè bàn mộc châu mộc kê nên mộc kê nuôi bàn chăn chân đài hệ mà đang hơi nhận sập chùa kri luôn chương sum trình ó đời ngày đi cứ chỉ ngày trong bệnh chập chỉ ngày trong bệnh chập này cam vị thi đi dây thua sầm đài thua tam địa dạng vật trụ mười rồi pi cho chật sấp mê cả hết tẹt tơn được bốn cà prạm hà sa một ký đã được non đói bà ông cứ bà thom bạn vị pasana môn sai và đài nâng tầng hai từ tesrai lăng ca từ bằng hai bà vị hia ao thay chiêm là thay xong bà đẹp xem xem hay bà chọc khăn xây má được không hay khẳng mộc tại miền ca châu ruông pi bà xong mùi phây bà tê bà xong mùi phây bà tê châu ruông cầm bị thi bọn đi thì môn tư hay miền ca ruông bạc bà xong chùm nôn pram bôn bà ổng đồng nang ai bà Phật sát sá pram bôn chân nằm miền ca xâm đánh bà thua bì bà xong khám ai đại nơi bà tê khám ai dương đi bà xong khám ai đại nơi krau bà tê miền bà tê Australia rư có bà tê Amrit chư tàm đại bán thì môn tới châu ruộng đông ấy đừng bình trái xong khám ai dương chỉ trả ơn bà ông tiết đại bán thì môn tử cứ ức cực thức cực kênh u o ព្រះព្រឹត្តទៅក្នុងលក្ខណៈជាពុទ្ធបរិស័ទអ្នករាប់អានព្រះពុទ្ធសាសនាប្រាថ្នានៅសេចក្តីសុខប្រាថ្នាការរួចទុកណាប្រាថ្នាដល់ព្រះនិព្វានជាអ្នកត្រូវទ្រង់ព្រះពុទ្ធសាសនាដើម្បីឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនានឹងរុងរឿងចម្រើនចា៎ឯថ្ងៃនេះគឺថាម៉ោង 1 រសៀលណាបើម៉ោង 1 រសៀលហ្នឹងនឹងចាប់ដើមកម្មវិធីនៅវត្តខ្សាមអញ្ចឹងជួយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ចូលរួមជាឧបនិស្ស័យ ញាតិញោមទៅម៉ោង 1 មិនបានទៅម៉ោង 2 ម៉ោង 3 នឹងរ vol ទៀត ម៉ោង 4 ម៉ោង 4 រ vol ទៀត ម៉ោង 5 ម៉ោង 5 រ vol ទៀត ម៉ោង 5 ជាង ទៅក៏ទៅហើយ បើ ទៅ តែ អត់ ជួប ទេ នេះ អាច តំណាក់ តំណង មក ស្ថានីយ៍ វិទ្យុ 102.70 MHz ខេត្ត កំពង់ ឆ្នាំង មាន ព្រះអង្គ គ្រូ ប៉ែន សិដ្ឋា លោក គង់ នៅ ទី នេះ ហើយ លោក ក៏ និមន្ត ទៅ ប្រទេស ស្រី លង្កា នឹង ដែរ ក្នុង កម្មវិធី បុណ្យ បញ្ចុះ សីមា នឹង ញាតិ ញោម អាច ផ្ញើ បច្ច័យ អី អី ចឹង ទៅ ចូល តាម ក្រោយ ចឹង ក៏ បាន ព្រោះ ស្មារតី ដឹង ថា ញាតិ ញោម ខ្លះ នឹង ជាប់ រវល់ ហើយ ថ្ងៃ អាទិត្យ នឹង ទោះ បី ជា គេ ឈប់ គេ សម្រាក ក៏ ដោយ ឯ ឯកឧត្តម លោក ជំទាវ អស់ លោក លោក ស្រី នាង កញ្ញា អ្នក ធ្វើ ការ រដ្ឋ ធ្វើ ការ ក្រៅ រដ្ឋាភិបាល ផ្សេង ផ្សេង នឹង ទោះ បី ជា ឈប់ ក៏ ដោយ ក៏ ញាតិ ញោម ខ្លះ នឹង នៅ តែ រវល់ រវល់ ការ រវល់ bon រវល់ lang tia រវល់ អីគេ ណែ ណែ ខួប កំណើត រវល់ អី អី ចឹង ទៅ
sạch nhiệt bong bóng đẹp bong một bàn chân hay cái dương ai chuộc thì xài bàn đó con á và thì ở đây cứ thà tự chật thùng niêm chỉ mài dương á hay dương co sang quạt nơi tí nó cứ dương miền ra chân nạp bọt bạc mài sọt sàn miền tiền khó bạch ra chân nạp và sát cơ tôi cơ thông và sát một tia sợi và rồi biếp chỉ mài ca riêng trong bôn tiên nơi thay kháng mục rồi có tự tu ở đây xoan thà ra nhiều chiếc ơn đã chiếc nâng cứ tam rồi biếp rồi bóp chỉ mài hay dương miền mô tận nạp hiếp môi tiết cứ tham bảo thiên nhiên thập ở đây bảo thiên nhiên thập ở đây bảo tế sở đây làng cá bán châu ruộng nông cầm vị thị bọn nụ bảo cứ vì xe vì xa đó dương cầm rõ miền bảo cầm rõ miền nhạc thông cái châu ruộng này bảo cầm vị thị bọn ấy nay kháng xa xa này ấy chân tư cầm rõ miền nhạc thông cái châu ruộng này bảo kẻ áo chạy đầm nang ấy, ấy chân mơ còn tại đây cứ bảo thiên nhiên thập đấy rồi bác bảo tế sở đây làng cá còn châu ruộng toàn hay vì đôi thay vì miên mô tận nạp hiếp mang tên đôi thay cái áo đầm lấy đó chun chít khmai dương á bẩn cái áo đầm lấy đó chun chít khmai dương hay chi vì xe nâng krom khá đất nô rồi bác bảo ông kru bảo thoa mạ vị bác sản nà môn sai nâng kê miên chùm nư chư chạy chùm cô lô khăn nà cái miền chùm nư chư chạy chùm cô lô khăn nà đại lục đất nôm nâng ban lọ đất nôm ban lọ hay lục nơi nà hát nà bờ trồng lan sập mai phong nơi xây lan ca nâng phong nè hay nâng xây tiệt bờ chân cư thà nhiệt nhôm phút bò sát ứng dương mình ai tự đo tì nốt có dương nhà phải chay nhà ấy ấy chân tư chuộc chịu phạt thì say chỉ mùi khní co sang bôn co sang rồi sau chỉ mùi khní lơ kê tỷ vua chiết mai rồi bò dương ai rung rương ai chụp rán ai à đây dạ bật tên tương lai đúng kia bàn đăng bàn vua bàn score thật mai dương mình mang chỉ cô chiết sang môi để ăn thôi thế nè đại thọ tiền miên ở đây giờ thua thọ tiền miên bắp bật thua vì ở đây đã ca mơ chi bật tên chiết môi đại ăn đã chiết kia từ tour score không ca đất ngon rồi bắp rồi ba chơi và rồi mang tiệp làm pi đại miên bật tiếng ân trệ tv chi bẹ kẹ mà hay xây chi kẹ put thẹn sang sơn núi bật thâm cứ bảo ông lớp đồng cao bảo phút tử sát sản tiền không sốc tiền khai sốc bằng chôn đi chỗ bót ai tự sốc xa nơi bó là tế giang na đang cứ tha chia chia bảo hệ chia mùi ông đại chia cùng ru chân dương chỉ con chỉ cháu dùng non khai ní cứ tha dương dớt cùng ru tám bảo ông nâng hoàng đài đàm bây lớp cơ thì vô lớp múc lớp mọt chít khai dương và mình bên đàm bây tay ông nà môi rồi có bộ cô nà môi thế cứ tha đầm bay chết dương thường mồn hay đọc bê dương phơi chân ạ kê cho ruông không cảm thì bóng kê mơ khơi quạt mai dương xa át miên phát sát nè rụp phát sát miên có bộ bạch ra chân à chân tức kê chân xoá bật tê khmai dương và sắp tập kê chân xoá bật tê khmai dương kê miên lôi miên cả kê mơ tê xì chò kê mơ tê xì chò mơ phát sát mơ cơ tội cơ thông phát sát mơ tê xây xem xem chẳng tới kia ta lên tam sớm một cổng phung xong cổng phơ kẹp rưu cổng bọc hai cổng phung chân năng nâng chi tu mơ lông tâm lê xa mơ phương niên con rây chỉ đàm nâng tới miền đây kì mật nâng kì tinh rồi bọc ni rồi bọc nung rồi bọc si chọc bọc tập bi á nè và rồi bọc pra pra xem xem nâng hãy xe tự kích bàn mốc và chí bộ rọt mài dương à nâng chỉ được biếp đọc đồ này kháng sẽ được cách từ bên từ mộc chân dương lẹ bong nó cứ tha đầm bấy bàn mà quên nhé mà lẹ bong hơi trao lên cứ lẹ bong đầm bấy bàn mà quên lạc đồ nhé từ bên từ mộc và chân bên đấy cứ tha bên về liền nó có chất nặng to cả hai đài nó trong cào dương mà chọc trong bằng đọc nè khi mà ta lẹ chọc nó nè chân sông thành nó còn dạng chưa chưa chấm bùa bệ thọ mạ vuông sa thập đại bệ mê cụt khai cầm phung chân nắng bệ ông kru bệ bà lạt côn bệ vị đại thơ bệ thọ mạ thơ nâng bệ thề ra nô thề ra bệ mẫn trai song kruk thanh na nô trâm ai dạ đam lục chủng tiêu lục chủ bái khai chủ bái krong bầm tiang bệ ông kru cha ca tiếng mưu nội không khai cầm phung chân nắng cụt bò sa tiếng mưu nội không khai cầm phung chân nắng đại ban tu đo nội cả hai ai ban bọn bình bọn cơ sở bọn cả prạ ni
ជាចុងក្រោយសូមប្រគេនពរជូនពរជួបប្រទេសតែពុទ្ធពរពុនកាគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈសម្បត្តិ3សម្បត្តិមនុស្សសម្បត្តិទេវតាសម្បត្តិអស្ចារ្យគឺព្រះនិព្វានណាកើតជាតិណាណាបានជួបតែសប្បុរសបានស្ដាប់ធម៌ស្ដាប់អាបានរួចផុតចាក់ពីសេចក្តីទុក្ខតែបើមិនទាន់រួចចាក់ពីសេចក្តីទុក្ខទេកើតជាតិណាណាកុំឲ្យស្គាល់ពាក្យថាអត់កុំឲ្យស្គាល់ពាក្យថាគ្មានគ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាមានសាច់ញាតិកូនចៅប្រកបតែក្នុងគន្លងធម៌តរៀងទៅទីបំផុតឲ្យបានដល់ព្រះនិព្វានគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្រប់គ្នាទៅហងសូមអនុមោទនានៅកំពង់ឆ្នាំងយំជួបពីណាគេនឹងឡើយនឹងជាអគ្គនាយកជួបពីណាគេឡើយនឹងសំឡេងព្រះធម៌ SM 12.70 លោកកើតឥឡូវជួបពីណាគេញោមទូទាំងប្រទេសរួមនឹងពុទ្ធបរិស័ទខេត្តជួបលោកគេអត់បានស្រុះស្រួលមូលមតិ